အလုံးမဲမင်္ဂလာပါရှင်အခုတခါဖတ်ပြပေးခြင်းနဲ့စာအုပ်ကတော့ဆရာဝင်းငိမ့်ဘာသာပြန်ဆိုရေးသားထားတဲ့ဖြစ်တည်ခြင်းဆိုတဲ့စာအုပ်ကလေးပဲဖြစ်ပါတယ်နားစင်ခံစားပေးကြပါဦးရှင်အပိုင်း26နောက်ဆုံးပိုင်းစာဥပောက်ကာလာတို့ရောက်ရှိလာခဲ့ပြီဖြစ်ရာဇန်နဝါရီလတွင်ဘာရက်နေ့ကျမကသမီးတို့ကြောင်းပြအောင်ဆက်တန်နိုင်ရဲ့အတွက်ဝါရှင်တန်တွင်နေကြမည်ဟုဆုံးဖြတ်လိုက်ကြပြီးအိမ်သစ်တလုံးတို့ပြောင်းရွှေ့ရန်စီစဉ်ကြသည်။ဆာရှာကစစ်ပွဲတွင်ကြောင်းပြအောင်ဆက်တက်ရမည်ဖြစ်ပြီးမလီယာကမူဟာဗတ်တက္ကသိုလ်မှတက်မီတနှစ်တောင်အာဖရိကတွင်လွတ်လွတ်လပ်လပ်သွားရောက်နေထိုင်မည်ဖြစ်သည်။အရှိဆောင်တွင်ရှိသောကျမ၏ဝန်တန်းများအားအလုံအကိုင်းသည်များရှာဖွေခွင့်ပြုထားသည်။ထိုကာလအတွင်းဟစ်လာရီကလင်တန်နှင့်ဒေါ်နယ်ထရန့်တို့၏တိုက်ပွဲများမှာပုံမှုပြင်းထန်လာလျက်ရှိသည်2016ခုနှစ်နိုဝင်ဘာလ9ရက်ရွေးကောက်ပွဲနေ့မတိုင်မီညနေခင်းတွင်ဘာရက်နှင့်ကျမသည်ဟစ်လာရီနှင့်သူ့မိသားစုရှိနေသောဖီလာဒဲဖီးယားသို့ထွက်လာခဲ့ကြသည်အင်ဒီပန်ဒန့်စ်မော်တွင်အီယာမလူအုပ်ကြီးစောင့်ဆိုင်နေကြသည်သူတို့အားလုံးသည်မျှော်လင့်ချက်အပြည့်ရှိကြ၏ထို့ညကဟစ်လာရီ၏လုပ်ရည်များကိုကျမစီစီစစကြည်နေမိသည်တက်လာသည်။မဲစီရင်များမှာဟစ်လာရီကဥဆောင်နေ၏အမေရိကန်တို့သည်မိမိတို့အားဥဆောင်မည်သူကိုရွေးချယ်တက်ပေးသားပဲဟုတွေးနေမိ၏အဆိုထဲမှအကောင်ဖြစ်လာခြင်းကိုကျမခံစားနေမိသည်ရွေးကောက်ပွဲညတွင်ဘာရက်နှင့်ကျမတို့ဒီတစ်ချိန်၌ကိုယ့်အတွက်ခံစားချက်မရှိလွတ်လွတ်လပ်လပ်ပွဲကြည့်ပရိသတ်ဖြစ်နေခဲ့ကြသည်ဟိုတယ်တစ်လုံးတည်ချငှားကထွက်ပေါ်လာမည်အဖြစ်ကိုစောင့်စားရန်လည်းမလိုတော့ပေ။ရုပ်မြင်သံကြောင့်အစီအစဉ်ကိုလည်းစောင့်ကြည့်ရန်မလို။စပင်မိတ်ကပ်ပြင်ရန်မလို။အဝတ်စားအသည့်အဆင်သင့်ရှိရန်မလို။ကလေးများအားလည်းပြင်ဆင်ပေးရန်မရှိ။ရွေးကောက်ပွဲအဖြစ်ပေါ်လာပြီးညကြီးတကောင်မိန်ကွန်းပြောကြားရန်လည်းမရှိ။ဘာမှလုပ်ရန်မလိုတော့လေ။စိတ်လှုပ်ရှားနေမိသည်မှာတော့အမှန်ပင်ဖြစ်ပါသည်။ကျမတို့နောက်သို့ခြေတလန့်ဆုပ်ရတော်မည်အချိန်ဖြစ်ပြီးအနာဂတ်ကာလသည်မြည်တို့ဖြစ်လာမည်ကိုစတင်စောင့်ဆိုင်းရတော်မည်အချိန်လည်းဖြစ်ပါသည်။ကျမတို့ကိုဖိတ်ခေါ်ထားသည်မှန်တော်လေ။ဖြစ်ပေါ်လာမည်အနာဂတ်သည်ကျမတို့နှင့်မဆိုင်။မြင့်မြင့်တက်သေးတာဖြစ်ပါသည်။မကြာမီကာလတွင်အဖြေသိရတော်မည်ဖြစ်၍ဘယ်လာရီအားအင်ဖြူတော်ဤပွဲကြည့်ဆောင်တွင်ရုပ်ရှင်တကားလာရောက်ကြည့်ရှုရန်ဖိတ်ခေါ်လိုက်သည်။ထိုညကဘာရုပ်ရှင်ကြည့်ခဲ့ကြသည်ဆိုသည်ကိုကျမမမှန်မိတော့ပါအမှန်စင်စစ်မှာအမောင်တဲ၌အချင်းကိုဖြုံချခြင်းဖြင့်အဖြေထွက်ပေါ်လာသည့်နှင့်တပြိုင်နက်ဘာရက်ဤသမရတတန်းမှလည်းကုံဆုံးတော်မူဖြစ်သည်ရှေ့တွင်နှုတ်ဆက်တမ်းများအချိန်ပေါင်းများစွာကြားကြရတော်မူအားလုံးသည်စိတ်လှုပ်ရှားစွာဖြင့်နှုတ်ဆက်ကြပေလိမ့်မည်ဝန်တန်းများမှလည်းကျမတို့အားချစ်ကြသည့်တိုင်အင်ဖြူတော်မှနှုတ်ဆက်ထွက်ခွာကြရတော်မူဖြစ်သည်ကျမတို့အင်ဖြူတော်သို့တက်လာစဉ်အခါကဂျော့ချ်နှင့်လော်ရာဘုရှ်တို့နှုတ်ဆက်တကယ်သို့ပင်နောက်တက်လာမည်သမရထံလွှဲပြောင်းပေးကြရမည်ဖြစ်သည်ဝန်ထမ်းများကလည်းနောက်တက်လာမည်သူတည်တင်တည်ထိုက်သည့်အချက်အလက်များအဆက်အသွယ်များစည်ရင်းကိုပြုစုထားကြပြီးနောက်လူများသို့လက်ဆင့်ခံကြမည်အရှိဆောင်မှဝန်ထမ်းများသည်လည်းသူတို့စပွဲများတွင်နောက်တက်လာမည်သူများအားကြိုဆိုနှုတ်ခွန်းဆက်စကားများဆက်လက်လှုပ်ဆောင်ရမည်လုပ်ငန်းတို့ကိုရေးမှတ်ခါထားကြပေလိမ့်မည်ကျမတို့မှာနေ့စဉ်နှင့်အမျှအလုပ်များလျက်ရှိသည်သို့သောလာမည့်နေ့တည်များကိုရင်ဆိုင်ရန်အတွက်အစီအစဉ်များချမှတ်ကာလှုပ်ဆောင်နေရသည်ဘာရက်နှင့်ကျမမှာဝါရှင်တန်တွင်နေထိုင်မည်ဟုဆုံးဖြတ်ထားကြတော်လေရှီကာဂိုတောင်ပိုင်းမှနေအိမ်ကိုလည်းမစွန့်လွတ်နိုင်သေးပေထို့အိမ်ကိုတမရအိုဘာမားစင်တာဟုဖွင့်လှစ်ထားရန်စဉ်းစားကြသည်ထို့ပြင်ဖောင်ဒေးရှင်းတရက်လည်းထူထောင်ကခေါင်းဆောင်ကောင်းများပွင့်ထုတ်ပေးဖို့ရည်ရွယ်သည်ကျမတို့နှစ်ယောက်မှအနာဂတ်အတွက်ရည်မှန်းချက်များစွာထားရှိသည်လူငယ်များအတွက်သူတို့စိတ်ကူးစိတ်တမ်းများအကောင့်အထည်ဖော်နိုင်ရန်ထောက်ပံ့ပေးကြမည်ဖြစ်သည်ထို့သောကျမတို့နှစ်ယောက်စလုံးခိတ္တခဏအနာယူရန်မူလိုအပ်ပေမည်ဇန်နဝါရီအတွင်း၌တနီယာယာသို့ခိတ္တခဏသွားရောက်ကာအပန်းဖြေကြမည်ဟုစိတ်ကူးသည်ထို့သောတမရတိကျန်းတစ္ဆာကျင်းဆိုပြီးမှသာသွားရောက်နိုင်မည်ဖြစ်သည်ကျမတို့တမရတိကိုစောင့်ရအောင်မည်ရုပ်ရှင်ပြီးသားသဖြင့်မိများလင်လာသည်ဘာရက်ဤလက်ကင်ဖုံးမှခေါ်တန်ကြရသည်သူတစ်ချက်ကြည့်လိုက်ပြီးခက်ကြကြပင်ကြည်နေသည်သူမျက်ခုံနှစ်ဖက်အနှင်းငယ်ရှုံသွား၏ဟူဖလော်ရီဒါမှာတော့အဖြေတွေကစမ်းနေတယ်ဟုဆို၏
tu a tan duin an o hem ma ba. Tu do mien na ma yow chi nyu nan da yi. Telephone mi la bian di. Jama na long da ma le ta sa sa tong la yi. Nao song ya ta tim ya huin ni bi so di go ting lai ba di. Phong sa tu ma, ba re yi nai ngay yi a jan bi, David si ma pya di. Tu ga an nao pa a sao ma ta tim ya go pe po ni jim pya di. Jama kimo de yi mien na go si si ji mi di. Tu nuk ya ma trap bo la mi sa ka go jama ma cha wan di ba. Mi di ni ni ma so ta tim ga ma ho dan ya. Pai te ma tu ao na jan na di. Si bu ba mu di khan na go go bin tuk ka sa bi ni bi pya yi. Khe so so bai nga ba re ni pe la ri do. Trap bo la mi a pya mi a go sui ni ni cha zi. Jama ga in bo te lai o mi hu a chang pya ga te la ke di. Te li ga shi ya tu shao la yin sin sa mi di ma. Ba ta tim ma ma cha win yi. I pyo ao a ni yan bin pya di. Achi ni iye ya gu jama yi sa mi bi pya to le. Lek khan na yin ma win di ba. Jama a ni zin ta tim ya a di pyo la di. American me san na shin lo di. Tamara ba re i ni ya re sa khan yan a dre. Donald Trump a yue che lai cha ta pyin. American pi rao su i nao ta mi tamara di. Donald Trump bin pya ba ro di. Ba chao i do pya ya di so di gu jama di jan la ba di. Nao ta ni mene i ya ta jain dwe. Kao ngin ta ku lo ma mong mai ni di. Washington ta kwen dwe me mao ni i. Ma kao ta to le, jama a te be kao mi di ma, a tu ba ta ku nien bin du ro di. Sa sha ka chang tu trot ta bi. Tu le me yu nai pya ti dai, le khan toa ya bi pya ti. Ma li ya ka, bu li vi ya nai gen ma fong lan sa ti. Me yu nai zwa pya ni bong ya di. Jama ka ta mi niyao sa lo a chi ba chao ne, a sa sa a ya ya a sin bi ma ba hu a bi lai di. Jama ku rai nga mu, Tamiro nidu miyo ji nai aang pya ni ba di. Nao song duin Hillary Clinton di, tu piang pa Donald Trump te, te taai pi long duin, me u yi tong tan jo po mu ya shi ke di. Tu do Trump a, me san na shin shi taong jo miya pa wen bi, nai ngay anan, pan na viz ni ya, wisa gonsin ni, Michigan sa do ni ya miya nai piang nai ni di, ala du ra college do ma me miya go ya yu da nai ke di. Tu chang anai ya da jen hu so di. Jama ga nai ngay yi a, kwe jang se piya tong ta tu te u ma ho te piang, kwe piya aang ma piyo rapa. Mi du rin da wen shi bi, i ke tu do ma miya da mu bopao ke di so di gu ma piyo rapa. I du pi mi so lin, me san na shi a miya a piya, me ma pi ke cha jing a po yue ten do mi ten di. A miu ta mi di ao piya ni yue, a yi a chun piya mi do po gu ta u piya to le. Me ma mong tu ta u gu tu ro i ta mara a piya yue che ke cha di ma, me yong nai zi a bin piya di. Tu do a piya ga tra po ke bi piya di. Jama ru bo wa ta dan ta sha lo duin, le khan lo di pya si, le ma khan lo di pya si, a di pya toa ke bi pya di. Ba re di, ta nya lo ni ba a cha a le mya sa go sha pwe ni ke di. Ta nai ngan lo tong lo toa ke di ke sa go, tu pya shi na yen jo sa ni di. Tu i do lo sao ni di go jama ma kan kwa lo ba. Ma na mo lin chen duin, bai u bong yong ke nai tu wen da mya a, a lo ma pya sa le lo gai se di. Ni le bai duin taim pi do, Nisi uyin a dwe ma tu pyo ni cha pong sa a tai meng kong pyo yi. Si long cha yen, ti sa sao te cha yen. Amerika na ngan ta miya ta u ne ta u li sa cha yen. Teng teng sao shao khe cha to democracy sa ni yi. Si miya si ke miya go lai na cha yen taik tong ke di. To ni mo le bai, cha ma a shi sao yong ke nai wen da miya ni shi ni zi. A cha a khen miya ma wen da miya ba, cha ma a khen tu yao shi la cha di. Cha ma wen da miya su ma a miu ta mi miya pya bi. To a miu da mi miya su ma, nai ngay ya cha ma piang shui la yao ni thai du miya pya cha yi. A cho a miu da mi ro yi miya na miya bo duin, miya yi sa miya shui ni cha bi. Tu ro yi nyin chan to bwa miya pya si ro mi gu to ka yao ni cha di. Cha ma ga tu ro ane ne, to ka yao ya ma lo chao. A lo ka ta ti piya ke bi pya chao. Tam ra ti yao yi ta ta ma le, shi ni ta ma po nai ta piin, si da ma cha yin a bi di. A lo so shong toa bi pya di. To the din saka gu da jama ru sat le te saung twa cha ya mi me yau nai do le lak khan cha ya mi jama ru chi lan mya di po mu to tat do anakha si do u ti cha ya mi da phit di naw song twin a song tat khe ba bi jama ma shi tu myo chi yin naw ko le le bian chi mi di naw song no ba chan yit khe de le hu ku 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 mi mi di tamara mi ta su mya rin jama ru mi ta su di aim phyu ro nai shin ni long long Ni thai kwen ya ke di, sita sa miya mi ta su pya di.
American Tamai Dwin Jamaro Mita Zu Di, Taku Dedo Lume Mita Zu Apje, Tawra Madantin Kayami Piti. Na Anaga Dwin Miwa Miaga, Jama Sasha Ne Meliadogo, Turu Pagin Sinita Boadin Shinizinga, Impuro Du Lai Lampia Tata Gedu Lai Pia Jabaga, Jamaro Mita Zu Di Taku Dedo, American Tamara Lume Mita Zu Apje, Pia Jayami Piti. Tamai Dwin E. Achati, Pay Pia Yu Miado Achata Apje, Jan Yi Kemi Pi. Barret e dutia da danri, Jamaru sat out the O family tiny room go, Bian le bian sing yan song pia lai jadi. To a can ma pipa nang yam yama e de rom ya a. Nyaza de can e can jum with the a can name melamagan rishidi. To a can go, Kimmy bones and pimp pinsen lai bi. Pim pa ma lai out le beto e dem ya ali. But tamazon a jim pi, win yaw jishu quim pu lai di. A can e miao penny yandri. Betty say ya, El ma don mess e. Resurrection who amibitado, lay moya, a nini, a piarupi, che motadi, but he got the tackle, chase tadi. Tobajiga male, lume amuse the me, petisia, ma, ye sweaty, petiga pippi. Impuro e susan tado, petiga mia de dre, the gar about our impiadadi. A tutale, a media pisiama, niendo e a piendrin pitti. Longedi, kunan niquega, the massa bugedo, uyen chamiga, the nilian bound the tanka. Hindi hiyuan miya tolo bigedi. To, sai kendi, mo dan, li dan, nin dan dugu, zhen zhen kangedi. Lungedi, nin nengega, sai biu tagedo, National Christmas tree tibbe mali, li san nabi imi shidi. Tu di le, zhen zhen kangi yi. Jama impuro mama trakwa mi, jen yi mi abim miya bin pipadi. Uyen adre nai, jama danai de miya, piu zu sang shao tage badi. Jama uyen ge sa miya, sao yen nizin, tau ban abe du miya. She nimya. Ahara biwazi and jubangazinga bawingazadi. Kalimia go the diamidi. Thru di yaku akari. Lujimia pini biomi. Sam gas a bawin. Tama winter and yazuma. She needs a saving pity. Sam gas ga. Natasa li kuni drink. A lota dogedole. Yaku bianli yashi lagedi. Bensa a drink night. Bianli puzu nizado. Thru go jiga. Tama say lo shamidi. Through Alongo Jesu de mi e. Mi ya mi mi abe me nizigamu. Tomorrow mi dazuma, at them we went out a lo ya pisse. Go ye goda a ya pisse. And yada ga e, suicide jishu mu, can you jaya di da piti. But a mammy dazum yahu. A call can ya jinga di bilie. Tomorrow bacon watering, jili do dawim ya. Jaya se di ma a man bin pibadi. Shinne bello ilune rodi. Tomorrow a goony big jadi. Melissa Solin, Jama Petama Uzo, see yon ye keys in Gadega, Nayan Gedo, Wind and Pi. Jama a bardrin she gave the ma, say so neat the cook can be she be pity. Dugo Jamaga, Shatta Bello, Missy Gout, who appeared Ledre Dami da Pibadi. Dina Solin lay a sheba soundry, she nip Bello, Jama ni she nigger e. Duga Jama e winner a jig get a pit down when you big e. Christine Jarvis Niari, Sin ugly de Amishi, a low juzado. Maya mi ma amyo tami te ugu asa to ge di. Tu di le te kana adre ma be. Jama ba wa adre a ye pa a yaya tu pi la bi. Tami miya I ama ji te pwe pi la ge di. Tu du alo ni bata yu le shi a chi ini ni. Ye ken win de miya I a chi ini rugu jama ching tu sin sa ji mi di. Jama lo sa mu alo ma gong yu zi ya hu kan sa mi ba di. Jama ni bata di video miya ma. Internet dwin bian na le shi ya. Jamie Fallon, Naf Do Maho, LeBron James ni J. Faro Do Nele, Megan to Utapwe, Dre Ka Kebu Yue, Nai Yi Ba Dre Ma Bin, Dre Da Bo Nai Jiao La Di Go Dre Ya Di. Mi Do Bin So Zi Ga Mu, Li San Ga Tan Do Kali Ro Di, Jan Ma Yi Ni Pi Song Do, Mena Sa Ni Le Sa Ro Go, Sa Tong Kwe Ya Da Ja Di. Sita Tan Do Jiao Na Ro Di, Da Ni Li Mi Ni Chao Se Go Le Lo Sha Kwe Ya Ge Ja Di. Tu Si Sin Do Ma Jan Ma Ro Yi, Let's move so di, jang duin lo sha mu a si isi miya jang piti. Lu nghe a long du di, tan shen le sa to a sa a sa ru gu sa guin ya dwa cha di. Se su ni ni chi yue ji chua ghe do, a tin sa to nai di sa bu ya miya piya gui dwa di. Jama ni, ji bi dan du bu dwe sao ye ke cha do, a lo yi ya le miya hu su ya ba mi. Di ta ta ma ngā tan to, si bian ni si di de ro yi, sa ni de miya, lo ngan guin du bu ya kuin ya dwa cha di. See yon yi ki zi ma, cha di ke ya to a de bian ya shi miya. Bi ne da ku ne da ku du, biang shui da wen tan sam za ya rin.
ဒီအမှတ်ပြုလက်မှတ်များထုတ်မပေးခြင်းကြောင့်အလုပ်လက်မဲ့ဖြစ်ရခြင်းကိုလည်းကာကွယ်ပေးနိုင်ခဲ့သည်။ရှင်းသူလှုပ်ဆောင်မှုကြောင့်တက်မတော်သားများအီစနီတို့မှမြစ်တီနေရာသို့ပြောင်းရွှေ့တာဝန်ထမ်းဆောင်သည့်ဖြစ်စေအလုပ်လက်မဲ့မဖြစ်တော့ပေ။ပညာရေးနှင့်ပတ်သက်၍ဘာရက်နှင့်ကျမသည်ဒေါ်လာဘီလီယံပေါင်းများစွာကိုကမ္ဘာတစ်ဝန်းမှအမျိုးသမီးငယ်ကလေးများသူတို့နှင့်ထိုက်တင်သည့်ပညာသင်
ကျွန်တော်တို့ရဲ့ပြည်ညာရေးမြားလေ့ကျင့်သင်ကြားပေးမှုကြောင့်မိခလီမြားအတွက်ထိုက်တင်သည့်လုပ်ငန်းခွင့်ပညာရေးမြားလေ့ကျင့်သင်ကြားနိုင်ရန်ပြည်ညာသင်ထောက်ပံ့ခြင်းပေးခဲ့သည့်အပြင်အဆင့်မြင့်ပညာရေးအတွက်လည်းထောက်ကူနိုင်ခဲ့သည်ဘာရက်သမရဖြစ်လာခြင်းတွင် စီးပွားရေးကစိုင်နေခဲ့သည်ကိုပြန်လည်ထုတ်မှန်နိုင်ခဲ့၏။ရှာသည့်ဥတုပြောင်းလဲမှုပဲရစ်သဘောတူစာချုပ်ကိုလှုပ်ဆောင်နိုင်ခဲ့ပြီးအီရန်နိုင်ငံမှကြိုးစားနေသောနျူကလ িয়ার အစီအစဉ်ကိုပိတ်သိမ်းရန်ကြိုးပမ်းနိုင်ခဲ့သည်။တန်း20မြောက်သောအမေရိကန်တို့သည်ကျန်းမာရေးအာမခံများဝယ်ယူနိုင်ခဲ့ကြ၏။ဘာရက်၏သမ္မတတက်နှစ်ကြိမ်ကာလအတွင်းကြီးမားသောပြောင်းလဲမှုများကိုလှုပ်ဆောင်ပေးနိုင်ခ
Jamaru Dramamu, Yang Le Musu Dima, Dang Dian Kayin Ladoli, A Jiba Ayaya Ladi Sudi a Dang Dati Sam Yan Nangibadi. The Demagon so me, Tom Lankan and Lurin, A Nubian Yab Yawe de Kunai, Jamanin Song Budo, Limin Yura Mirinda Sudi, A Nubian Yashingali, Impudo do Yaladi. Do E Hip Hop Agadi, Bro Wisa Convoding Ami Mujagedo, Hamid and Agago Jopia Dagabi. American the Maidre, a let it young Pierce Gedi. A mute the meter ui a ye bamugo. A mute am ya jama to Paula Nangedi. Bro we say yondi, jama de jinji buyaga. Now de jin taji gedi. Giadi ma biosia gang the ghetto. Shinkong we ale gamadi. Limin yuaga. Do knit a do to a pet am yago, Washington do cause on lagedi. Do ru shall ladi nile baidre. A knee a bar a tetan jama, jang to jang dam yago, call you taga. တွေ့ဆုံးပေးခဲ့သည်အင်ပြူတော်တဲ့တွင်ပြဆက်စရာများကာကြည်တဲ့များရပ်ပါများရှိနေကြသည်တချင်တွင်ရေးကြသည်ကျောင်းသားကျောင်းသူများကသူတို့အသေးစွဲပုဂ္ဂိုလ်များနှင့်တွေ့ဆုံရွေးပျော်ရွှင်နေကြသည်ညနေပိုင်းတွင်ကျမတို့တွေဆူယုံကအရှိခံမှာဆောင်တွင်တွေ့ကြသည်ဘာရက်နှင့်ကျမကရှေ့ဆုံးတန်းတွင်ထိုင်ပြီးလူပြူလူမဲကလေးငယ်အားလုံးတို့ကနောက်တွင်ထိုင်ကြသည် ကပြတင်ဆက်မှုများကိုပြပြပပကြည့်ကြသည်သူတို့ကနောက်ဆုံးအနေနဲ့ဝမ်လက်စ်တိုင်းအမည်ရှိတင်ဆက်မှုကိုကပြကြသည်အနုပညာသည်နှစ်ဦးပေါင်းလိုက်ပြီးလူမဲတအူးနှင့်ပေါ်တိုရီကန်တအူးဖြစ်သည်တက်တန်းတရားတဆက်ငါးနှစ်ရှိပြီဖြစ်သောဖမ်းမီဆိုင်ကြီးအောက်တွင်ဂျော့ရှ်ဝါရှင်တန်နှင့်မာတာဝါရှင်တန်တို့၏ရှေးဟောင်းရုပ်ထုကြီးများနောက်ခံထားကာတချင်းတပုတ်ကိုတည်ဆိုကြသည်တချင်းအမည်မှာ ငါတို့တိစောက်ခဲ့တဲ့ဒီနိုင်ငံတော်မှာငါတို့နေသားကြခဲ့ပြီးဟုအမိယာ၏ကျမတို့ခန်းစားနေရသည့်ခန်းစားချက်နှင့်ချိန်ကိုက်ပင်ဖြစ်သည့်တခြင်းဖြစ်ပါသည်။ဟာမီတန်၏တခြင်းတန်မှာကျမခန်းစားနေရသည့်ရင်တွင်းခန်းစားချက်ကိုထင်ဟပ်ပေါ်လွင်စေပါသည်။ကျမတို့အတီးတီး၏ရင်ထဲ၌ခန်းစားချက်ကိုစီရှိနေကြသည်။အမေရိကန်များကိုကျမတို့ပြောပြလိုသည့်ရင်တွင်းစကားများရှိနေကြပါသည်။ကျမတို့၏အသာအရည်သည်မဲမောင်နေသောည
ကျမတို့ပြောကြသည့်ဘာသာစကားသည်အခြားပြည်ပတိုင်းပြည်မှဘာသာစကားဖြစ်နေသည်ဆိုပါလျင်ကျမတို့လူမဲများသည့်အမေရိကန်များမဟုတ်နိုင်ပါထို့ကြောင့်ကျမတို့သည်အမေရိကန်များသာဖြစ်ကြသည်ဆိုသည်ကိုလက်ခံနိုင်ကြရပါမည်ကျမသည်ငယ်စဉ်ကတည်းကမတန်ဆွမ်းဖြစ်နေသောဖခင်ဖြစ်သူနှင့်အင်္ဂလိပ်တခန့်တည်းတွင်နေထိုင်ခြင်းဖြစ်ခဲ့ရသည် ငွေကြေးများများဆက်စားမရှိပါသို့သောကျမကြီးပြင်းရာပတ်ဝန်းကျင်တွင်ချစ်ချင်းမေတ္တာနှင့်ခိတတန်တို့ရှိခဲ့သည်ပညာသင်ကြားခွင့်ရှိခဲ့သည်ကျမတွင်ဘာမှမရှိဟုဆိုနိုင်တဲ့ကဲ့သို့ပြီးပြည့်စုံသည်ဟုလည်းသုံးသပ်နိုင်ပါသည်မိကဲ့သို့သုံးသပ်မည်ဆိုသည်မှာသုံးသပ်သူ၏အပေါ်တွင်သာတည်မိပါလိမ့်မည်ဘာရက်၏သမရတတန်ကုံဆုံးခံနေပြီဖြစ်သည်ထို့နည်းအတူအမေရိကန်ပြည်ထောင်စု၏ကျမကိုလည်းတွေးနေမိ
จมาร์จุนเลนในเดียร์จุนเลนยังจูซาเกวาดีคาดีโตที่ได้ยินสายมุมยาเสกุสิเดียร์กูเลยจงเกวาดีจมาร์ดีอาชาตุมยาเนี่ยมาดูโตชูดามาต้องเตะเตะตุพิเตพิ้งจงเงี้ยดิฉันเนี่ยได้อาจุนอาจารย์นายส่งจูเตะมุยาเซียนจูเป็นเกดีพิธีกูรันบ่าวเจมิชิโรโตนยาเลยไม่เปียกอะไรอย่างอามาเนี่ยเสร็จแล้วก็จะตุมยาอีเปียกไปจูกูจียาไปอมีมีตัวเป็นพิลาจิกามุ เช็คคู่ติมพิ้งเกดีมีก้าจมารุอีลูกสาวมุตเตตตาพิจารดีนี่ก็ในทางสกุลนักเนี่ยเซนวารีลานเซียนนี่เรียนบาเรนในจมารีเอ็มพิโรอีเป็นเจ้าเรียนนักส่งเล่นชาวเชียงเปียนเล่นชาวนิจารีจมารุเนี่ยดูน่าจะมีตำราทอนในเทรนเน่มิลานียาเทรนดูเล่บาเวนดีตุรกาเจนติสาเจนสุบวยเอเดรชาวศิลาจารเจนเป็นพิธีทุนเนี่ยอีข้าจะกูเปียบยาวสุลี จะมาดีเป็นแม่เจงกงยูเจงเสียอาทิตย์แต่เจโนเปียนนันนี่ดีเสียงนี่กูเกย์ยันจูซานนี่ดีหูสูเลียมมาว่าพาร์เรนนี่จะมาก็อาณาเลียบยังเปียเจงกูจะตีชิซาคงตีชิซาสาวยาเปียนส่งเพียทาบีเพียตเพียอีกสาวสาวยาเปียนจะมารู้อีเช่นเนตแต่มาเลยกงส่งตัวบีเพียดีทุกอย่างตำราเนี่ยตำรากระโดดอีน่าส่งนายบ้านหูเลียบย่อยยาบามีทุนนี่มันก็พาร์เรน เป้อุปงยงเงาตัวน่าสงตัวยาวเช่นเพียงตัวยาวค่ะน่าเสกแค่มีตำราอัตราตุลาเยี่ยเพียงเสร็จแล้วสาวยานุกุยมาทาดีทุนเอาเอ็มพิโรอัตรีในเงาตะการแต่ดำเนียสุวิยานิยารีเอ็มพิโรอีเวนเดียอาสุวิสิกาโนเซสกาสุจาบาดีสปูมุมยาเอจูมยาสปวยรูมยาอินอเทมยาเป็นอันลาผิวเพียงตุมยาเนจะมารู้อาเคมีเจนิซาไว้วงกุญยเกจาดี ทุนนกเสบเวียมาซาชาเนมลียารู้อัตราอัตราเป็นขันสายาโตนกเสบเวียมาพิบาดีตุรุตแต่แดนตะเวียมาอีเวนเดียมาเนนี่เซนีได้ที่ดุยเสสังเกจายาดีเวียนันเดอุจิอาพยานนกเสสเซนดีมงโอมีเอ็นจะมาจูซาบาดีตุรุกาปจิกาจะเชพเชนจะมารู้กูและสามเปียนบีดีในงานนกอัลเลนนั่นแหละพิบาดีอัลเลนจะคู่มาปาร์เรตแต่มาอัพเชอิมพิโรตุซาดินยาวชีลาดินิกาลุ่นทุเกตอัลเลนพิบี นอกจากคุมาน่าส่งเนื้อเรื่องลุ่นทุกเกตอัลเลนพิบาร์ดีทุกอัลเลนนักกูจ้าแต่จะมาจะมารู้มีตาสุอีพ่อว่าเป็นพิบาร์ดีอเมริกันพิลาสุอีลุ่นต่อสาวอูเชดีที่สาวทาร์ดเจนติสาเจนโซมีเซนบอดูจะเดียร์อาเจนพิเตยาวยาเจนจะมาใส่ตัวลูกชายในบาร์ดีบาร์เรจเจนติสาเจนโซเกตอการาโรดีลุ่มยาวเขบีตุนิยารีลูกพิวตมราดียาวสักแค่โนมีพีจะมารู้แต่เดนเดชาวเจน ลูกพิวตมราดูอินียาหน่ายอาจารย์มามีสอนเจนติสาเจนสุเกจาดีมาจะมาเงี้ยเส้นบัวกระดิกาแม่มีนีบาดีเปียงเล่มุมมิชิติจามาบาร์เรตติสาเจนสุดีนจินดาเปียงเล่เกบาดีเสียงยิ้มออกมาจีไลติอาคาลูบังตงยาแค่เอเปรตเตชินีดีเอ็มพิโรตุตุรุวิญญาณเล่เอ็มพิโรเวนเดมยากาอิโตเป็นจูจูจายาเปอมีกาวเดตุเวลาตมยาอาจารย์มีกูคาทบีไลปี เสียงยิ้มบอกนายจะมาเปลี่ยนจูซาไลบาดีเจนติสาเจนซูมูมาปงแม่ได้เป็นพิบาดีตมาเจนสาสาวบอกเรียนและจะพัดเดงาใจเป็นดีเจนสิทธิสาสกากูไล่สู้เจนาพีอีตมราเตติยาวอีดาวเวนซาเดนเจนายตมราฮาวดิยาวอีดาวเวนมาปีส่งตัวบีพีดีปีรูมยาโกเชนเลงเกจาดีนาวลามีตุกาอัติพีดีอีปงเซนได้เป็นพิบาดีกาอองอัติมยาบอกเรียนกาอัติดูยาวสีลาเปลี่ยนมี เอ็มแม่เอ็ดดูพอจูจ่าไปมีจะมารู้มาแต่แดงกงสมีพีวีเอ็มพิโรกูส่งขวาจ่ายเรามีพีดีน่าวลามีตุ้มยากาเอ็มพิโรอาตุรุใส่ใจมองแม่จ่าไปเลยมีจะมาอันนี้เพียงเพราะว่าจะคู่กูอัตเตสาเดียเรามีพีดีในบางมียาจ่าอัจฉริย์ในงานยี่ตมาเดียวอีสันนิมียาอัพเชลูกชายกี่ยาดีจะมาด้วยเฉยยาวลุนีบีพีโตตมีเนียวชียาจะคู่เฉยด้วยตุรุกาจะมากูปูลุอัลลีมีเทนดี เขมรเนมามูได้ยินอีจีลีโตจาวิงกูตุบข้อมือเรียนแทนสาวทากยากาลุ่นแหล่ตัวบีพีดีเช็คคู่จะมาจาวิมาซาชามาลียานีเขมรเดบาร์เรโตเนตกว่าได้ยินอัตราเลือดเต้นเลือดไทยตีมยาโกเซลเลอร์สาวยันจูเบียบีมีตัวต่อตำนานกระโดดเกตุเชียงพีเลือดสาวยันมาลุ่นอัตราเบพีพีเนมแมนเลือดสาวตัวยามีตาพีดีจะมาอัตราเอเยมาเลงาเซลีเนชีบีพี เสร็จแล้วจูเป็นตัวยันลูกสาวยาเอามีจะมาอัดแวะพิธีเจนสุดีมาชี้แม่ทาดีนิยาตะคุดูเจ้าชีตัวบี
叫茶也那样迷你呀么好吧。谁都塞了一大路上也欧米撇的。可以么送的吧。米跟地要撇拉比蛮多嘞。这么个里面一段被塞来的面骨塞了被塞也欧米撇月里来也被欧米。塞里面地要那片一切是一切蛮追寻给比。不忘屁股一度上开家的。塞了月嘞龙中塞长抓片上来欧米互相追米吧的。撇地那样一段这么路的。奶奶也可以让这小镇一度的话上来给家的。别的男人一段路一道细细地看见呢，别的为本上车看下建筑过来看啥样的。多多，米的卡卡嘛，手么别给呗，生了别的大人就啥大米大皮巴的。路一道面面个美丽美长细道美工的酷酷，这么一年马边他也撇出来把米。如果个这么一年呢，怎么让预告白问米拉胡谁问啥啥的？米的卡卡嘛，奶奶一个谁问啥个吧？龙哥的三年加拉个八万六上个的手提马勒，开门的九班的漂亮人给三个八万上月比钱拿皮巴的，一面手提男人都一两皮多，一年年一边给多，这盘年这盘贵来个，手查表手钱拿皮龙的家的，这卡的人对，山上的新图片要谁拿家的，这么用几的个男人也手提马，单皮一转刚到百度漂亮人就啥钱拿皮巴的，多多这么如便宜的吗？男人也得得管这苦不麻烦的伊，伊都表来的片，男人伊阿哪个一转，这么冷话给有么在乎表叔这么好吧？八月他们俩得等公送大兵闹阵，得天保送家下的，土得天面个这么如阿些拿些把的，这卡点伢伢人一没表来熬死伢的，谁说中央米国最多内政变皮把的？来时他们俩伊男人伊少爷母伢早，阿美瑞干路的得五年得五。兄弟，生产男人们偏爱的，而且你都消失哪家的？特地制作片第三开头，男人也木完那种嘛，表来大概皮皮的。这马路路上跟的面哥，毕竟为本生产你家，你说的一大碗嘛家伙的，土脚这卡的也耐，一照片随便米巴的。这马大手链，丫丫哥手面娃大片，手面咪咪么好吧？一路一面随不丫多。并在晒卡，各地卡人过年那样做啥呀的？今马路因表老人新年前加拉奶，一开一开面过先晒着拉个的。今马路泥土，一查不过面来上月家里米糊苗里米巴的。地母格西帮一转奶，傻傻呀呀上月开家的。每次拿钱这五件事，一些帮母过得地差点的。八月他们俩好找到嘞，今马家母单边奶撇边里的面过，面前没边里拉的米伊。今马路米大做的。流水也打来奶，你听啊，这边给家都免撇的，阿撇的都可以打着乌撇到嘞。都过奶爸妈们撇的给都看有个饱满露下个的，阿每个来百万钱的不等于高马拉的。哎，你今年表水多加到嘞，这么容易打住吗？没表么水平你给家的？是利润这么一路路干的钱啊？这么许多要是拿到八月一面拿不完，苗岭这面刷片，表你给的个都这样没的。土阿表面个闹天都阿，这么用起生产那些人，看阿别个的，都讲那这么多，隆重表现老不完来，你哪个真皮巴的？土阿表哥用起开真巧，这么不话转，米的卡卡嘛，像那里米糊么苗里那的，你也都要是个，怎么那个肉偏那个的？我这瑞士用转天涯涯里头这么肉大的，土阿看这个话来，啥都个利益个，给他经过这么的这样米的。路人啊，都得展开的一边，苗岭这一边是豆腐，一点也蛮不雅的。格里有不穿，高低不得站的，但每个顺路看下到嘞，苗岭这他家真正看看的，都叫人来听瞧也有不得包包看下的。格里面已经在那里随随便便是这个的，格里有闽南毛岭一样嘛，他的那的偏呢，阿哈拉比娃抓啥东西也给咋的，都叫这马路一年年突然经过。这个巴龙生了京东大人路安拉贝的，苗岭在面片真正开开，一地边伢肉生了多半是原来上月在阳米批发的。华盛顿市 National Portrait Gallery 中，八月年这马路一帮助面拆水塌巴的，一个月之中掉个这马路尼奥一，爱不完面骨地是塌的苏巴个，一年都少拿来米糊，伊都干嘛看买米米么好吧？不只干面个七十二港的六眼面几连。这马路面那个细细几个，这马路上面开的大卖家我第一次见他吧的。这马路街道到包谷面这边呢，
Ito sawyan nai di soba ga. Achatu miya le sawyan nai li mi hu miyo le ma di. Jama di. Ta man lu me miyo ta mi ta u ta pya ba di. Toto to achi ini ma taim pi yi a miyazo achi ini to rao shi ke di. Jama chong tri ke ta miya go. Miya we di ane pien shi ta po pya ke jen pi ya. Achapo gu miya le turu atri echo. Turu shao leng ke to lando go. Shi nai cha le mi hu yo ji ba di. Gengkau ta ma swa pien. Jama di jau sai jau ta miya pien di sao ta to. Shi rai ji miya go le yao ke bu ba di. Sin che bo ma. Ta man sa ting ke miya. Ai u wa ma mi bu jau miya do le yao ke bu ba di. Jama atre pun ta to ta ka man da miya ma. Le le ji shu ke di. Tu da ba ru atre le jama ta ka miya pun ke ba di. Nao song pe in ni pien jama piyo lu du ma. Da u gu da u pe ko cha zi chen di. Tu ma ta a jau diya ki me di na ngan no pi la bi. Palai chen ki ngā lūpiu lūmē cha dwe, kwe cha sasan chen dole kīmē tā mī hū yong jī bādi. Jamāru ālong di, lūtā ālong atūtū tā pia bādi. Lūpiu yu mī tū miā chau pia kien tēlē sa mishī bā. Mīmī yāuši nī tō niā dwe a kāng sōng sāwien nāyien tā jū sā jāyā mī pia bādi. Shekū sā āgū jamā di, a miā tī sī yān yī yu bī yī tā jīn pia yā. Jamā nī tū a chā pūgū miā yī a chāng yā miā Jamaru yi piti mube piti baro di. Jezu din shi jen. Jamabwa da shao duen loke da miya aalong dugu. Maddan da ku apie yi ta ge jen piti bi. Ito yi ta na yen a cha du miya yi chike mu ne. Tao khen abe mu mabashi ba ga piti na mi mati ma. Shani piti ni do jamadi. Migin piti du Marian Shi Robinson yi. A jun me a chen ni ten cha mu mabawin ba ga. Piti la na mi mati ma. Ami di jama yi tau ra jau sao da kubin pi ba di. Jama a lula mu bi ghe di. Tuto jama chirao miya miyvi ji ni gin gwa ma dwa zi yen ten chou bi ta bian di. Jama da mi miya bo juin le. Ami di anai me chikin bi. Tu a yi ta jama ru ki sa gu u sa bi sao ya ka nite mu bi jen. Xiong ji mu bi jen lo pien. Lo jom si cha ya to jama ru yi mi ta su ka ba de duin. Xien tan si ghe du pi ba di. Jama ke mo de jama chitu. Shini iti nasa ngā ne loulon ladwe ke du bā rā di. Jama ta mi miya yi chimnyan lu jin khanya to pā gien gāo diyao le pia bā di. Tu di jama bwa ta shao loun ladwe bwa pia le mi hu se gu ke di atai pia la ke di. Jama ru sa lai ma sa lai ka pia ni zhe pia yue. Nau ta mi ke tu to sun sa jimnya chong la o mi su di gu mati di bē. Isa au yi na yin atwe lan yun bē jin. Gu nyi bē jin du gu jesu ta ma di bā rā. Tu ka akhankan na rai ngu se shi zwa kayu tasai pashu pi ghe di. Nau te jesu diya mi tu tu uma, jama ako kre pia di. Tu niin pata yu mi ti niya ma sa dien pyo ya mi so di go bie mati ro ba ji. Tu di jama mui gare ka piu su sao shao ka kwe pi ghe du pia di. Po ha duin kre di, kababo nai jama ako shi mo si yen sao yen nai zong du pia ba di. Nama diya adre akao zong ako hu su nai bi, chita to kayu sai ta to khe mo ngao diya ni. Pākī ngāo tī ao lē pia tī. Kali bua ma a jāo miā gu piān piāo yī tā yā dwi. A sā pō bī kē tī miā gu jēsū tī mā tī. Īsā au yī tā yā nāi pō piā kē tō. Māo nā mā niā a tū nī tī kā lā miā. Mī kīn pia tū mī bū jāo nāi chā piāo nī zī. Pōng tū pā sā miā piāo kā tīn tā nāi kē tō a gu kre gu jēsū tī mā tī. Jamā bua sā jāo nī pā tā Lungedo ni ane nge ka, Sara gopa gu dwi sao ya. Tu di jama yi edita pietu ka li sa tu tu u piet jao ne. Na nga yi ni pata yi, ane nge ta ti tu piet jao ti shi ke ya ba di. Shani ka la dwi mu, jama di tu gu longwa o tong yong ji mi bi piet di. Tu di jina da di lu ta tu u piet chen jao me. Tu ni jama yi yi ni mu di, shaku ma asa hu so do le, tau ra piet di da mi hu yong ji ba di. Dailan Lestan Park ma, Obama yi apwe wun apye, Sezu nimaka yeti gedu pieti. Tu di jamaru bwaare du ay uwa ma, si yon yi mu diyan apye wun yao la gedu pieti. Tu zi ma sa di nga, xiongji si cha ya di, a chan bi apwe wun pie la gedi. Jama du gu sao ji yin, kong a ji ma do sa yi siya apye anna ga ma, ton lin da ba mi hu xiongji mi ba di. Jama yi edita Molly Stanley, si ba wun sa zwa kong a sai to bi, Jama a ma bia dan sui saan ta ghe di. Moli di jama a. Isa o gu yi ta ya nai dui wii jim shi zi yan. A si ma bia dai dung a bi ghe di. Tu cha moli ni krao sa o dai apwe ta miya pi cha to. Maya mef ji.
Dina Constable, David Drake, Emma Berry နှင့် Isa Osa ရေစင်ကလေးကတိုက်တွန်းအားပေးခဲ့သော Chris Brand တို့ကိုလည်းချန်လက်ထား၍မရပေ Amando DiAsiano, Lance Fragrance, Sally Franklin, Chris Hayes, Linnea Knomula, Matthew Martin, Donna Personate, Elizabeth Refridge, Anker Stegnick, Christina Tanigawa နှင့် Danzit တို့၏တိုက်တွန်းအားပေးမှုကြောင့်သာဖြစ်တည်ခြင်းကိုကျွန်မရေးနိုင်ခဲ့ခြင်းဖြစ်ပါသည်။နောက်ထပ်ကျေးဇူးတင်လို့သည့်သူတို့ဦးမှာ Penguin Random House စာအုပ်တိုင်းမှမာကတ်စတိုးဖြစ်သည်သူသည်နောက်ွယ်မှနေ၍တိုက်တွန်းအားပေးခဲ့သည်ကျမ၏နောက်ွယ်မှအဖွဲ့သားမရှိပါလျင်မိခင်တယောက်ဇနီးတယောက်မိတ်ဆွေတယောက်အတက်ပညာရှင်တယောက်အဖြစ်ရပ်တည်နိုင်မည်မဟုတ်ပါကျမကိုတည်သူတိုင်းကမလီစာဝင်တားကိုလည်းသိကြပါသည်သူသည်ကျမ၏အုံနောက်တစ်ချမ်းဟုဆိုပါကမှားမည်မဟုတ်ပါမယ်လီကိုပြီးမှချီတလန်တိုင်းအတွက်အားပေးခဲ့သူများကိုမမေ့ပါအထူးသဖြင့်ကျမနှင့်တမီးများအပေါ်တွင်ချစ်ခင်မှုကြီးစွာဖြင့်ဆောင်လျှောက်ခဲ့ခြင်းဖြစ်သည်ရှင်သာမရှိရင်ကျမရှိမည်မဟုတ်ပါမလီစာမှာကျမ၏ကိုယ်ရေးဝန်ထမ်းများအကြီးအကဲဖြစ်ပါသည်အသေးအဖွဲဟုဆိုနိုင်တော်လဲခွန်အားကြီးမသည့်အဖွဲဖြစ်၏အပြင်အထံစူးစမ်းလောက်ကိုင်းကြသောအမျိုးသမီးများဖြင့်ဖွဲ့စည်းထားပြီးမိသည့်အခါမှာကျမဘက်တွင်လင်းဟင်းမှုမရှိစေရန်ဆောင်ရွက်ပေးခဲ့ကြသည်ကရိုလင်းအက်ဒလာမိုရေးဆိုင်းနာကလေတန်မက်ကင်ဆင်းစမစ်Samantha Chupman နှင့် Alice May C. Lee တို့ကိုလည်းကျေးဇူးတင်ပါသည် William and Connolly မှ Bob Barnett, Deneen Howell တို့ကလည်းစာအုပ်ထုတ်ဝေရေးလုပ်ငန်းအတွက်ပါဝင်ခဲ့ကြသဖြင့်သူတို့အကြံဉာဏ်အားပေးမှုများအတွက်ကျေးဇူးတင်ပါသည်အထူးကျေးဇူးတင်ရှိလိုသည်မှာဤစာအုပ်ဖြစ်မြောက်ရေးအတွက်ဖတ်ပေါင်းဆောင်မှကူညီခဲ့ကြသော P.T. Souza, Chuck Gardner, Lawrence Jackson, Amanda Lucidon,Samantha Appleton, Christine Jones, Chris Hodge, Arile Vavasa, Michelle Norris နှင့် Elizabeth Alexander တို့ဖြစ်ပါသည်။ထို့ပြင်အချက်အလက်များရှာဖွေစုဆောင်းပေးသော Ashley Wuhita ကိုသူမ၏သူတေသနာပြုမှုများအတွေ့ကျေးဇူးတင်ရသကဲ့သို့ Gillian Brosse ကိုလည်းသူမ၏အချက်အလက်များစစ်ဆေးပေးမှုအတွေ့ကျေးဇူးတင်ပါသည်။ကျမ၏ဝန်ထမ်းဟောင်းများကလည်းပေါ်ပြထားသည့်အချက်အလက်များနှင့်အချိန်ကာလများမှန်ကန်မှုရှိစေရန်တိတိကျကျလေ့လာရှာဖွေပေးခဲ့ကြပါသည်။နောက်ထပ်ပေါ်ပြရန်ပုံကူများစွာကြံပါသေးသည်။ပါဝင်ကူညီကြသည့်ပုံကူတိုင်းကိုကျေးဇူးတင်ရှိကြောင်းသာခြုံ၍ပြောကြားလိုပါသည်။ကျမအားပေါ်ဝရင်ထူးခြားအံ့ဩဖွယ်ကောင်းသည့်အမျိုးသမီးတစ်ယောက်ဖြစ်လာစေရန်သမီးတစ်ယောက်နှင့်မချအုပ်ထိန်ပေးခဲ့သူမမကင်းကိုလည်းအထူးကျေးဇူးတင်ရှိပါသည်။စာရေးစဉ်ကာလတစ်လျှောက်လုံးကုညီပံပိုးခဲ့သည့်များကိုမှေ့မည်မဟုတ်ပါ။တမရကတော့အဖြစ်ရက်တရသည့်ကာလတစ်လျှောက်လုံးကျမသည်အစဉ်အလာမပြတ်မှတ်တမ်းရေးခဲ့၏။ထို့သူရေးဖြစ်စေရန်တိုက်တွန်းခဲ့သောကျမမိတ်ဆွေဗာနာဝီလျံကိုလည်းကျေးဇူးတင်ပါသည်။သူကယခုအခါတွင် University of Cincinnati College of Law ၌ပါမောက်ခအဖြစ်တာဝန်ထမ်းဆောင်နေသူဖြစ်သည်။အင်ဖြူရော၌နေစဉ်ကာလအတွင်းသူနဲ့ကျမပြောပြခဲ့ကြသည်များကိုမှတ်တမ်းတင်ထားခဲ့ရာစာမျက်နှာပေါင်း1100ကျော်ပင်ရှိခဲ့ပါသည်အရှိဆောင်မှပါဝင်ပံ့ပိုးခဲ့ကြသူများကိုလည်းကျေးဇူးတင်ရပါမည်ဝန်ထမ်းအမျိုးသမီးအမျိုးသားများစွာတို့သည်နိုင်ငံတော်အတွက်ကျမတို့စူးစမ်းလှုပ်ဆောင်နေသည့်လုပ်ငန်းများတွင်ပါဝင်ကူညီခဲ့ကြသည်ပေါ်လစီချမှတ်ခြင်းအချိန်စရာရေးဆွဲခြင်းအုပ်ချုပ်ရေးဆိုင်ရာကိစ္စများမိန့်ခွန်းများရေးသားခြင်းစာပေးစာယူဆက်သွယ်ရေးလုပ်ငန်းများတို့တွင်သူတို့သည်အတက်တရောကူညီခဲ့ကြသည်ဝန်ထမ်းအားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါသည်အင်ဖြူရောမှဝန်ထမ်းများသည်ကျမလောက်ကိုင်းသမျှကိုမှတ်တမ်းတင်ပေးခဲ့ကြသည် Let's move reach higher Let's grey lands နှင့် joining forces ဆောင်ရွက်မှုများ၌သူတို့မပါဝင်ပါကကျမအောင်မြင်နိုင်မည်မဟုတ်ပါ joining forces သည်ကျမနှလုံးသား၌ထာဝရရှိနေမည်လှုပ်ရှားမှုတစ်ခုပင်ဖြစ်ပါသည်ဤလှုပ်ရှားမှုကတက်မတော်အတိုင်းအဝိုင်း၏ထူးခြားမှုကိုဖော်ပြနိုင်ခဲ့သည်တမရသာဝန်တန်းများစစ်ပြန်အမှုတန်းများသူတို့ဤမိသားစုများကိုလည်းကျမတို့ချစ်သောနိုင်ငံတော်အတွက်စွန့်လွတ်စွန့်စားခဲ့ကြသည်များကိုကျေးဇူးတင်ပါသည်ဂျိုးပီတန်ဤဇနီးဖြစ်သူဒေါက်တာဂျေးပီတန်နှင့်ကျမဤအဖွဲ့ကိုလည်းအတူတကွလက်တွဲလှုပ်ဆောင်ခဲ့ရခြင်းအတွက်ကျေးဇူးတင်ပါသည်အဟာရနှင့်ပညာရေးဆိုင်ရာခေါင်းဆောင်များဝိလုံတော်ရများကိုလည်းနေ့စဉ်နှင့်အမျှကျမတို့ဤကလေးများအပေါ်ချစ်ခြင်းအပြင်ပံ့ပိုးပေးခဲ့မှုအတွက်ကျေးဇူးတင်ပါသည်အမေရိကန်ပြည်ထောင်စု၏လျှို့ဝှက်ထောက်လှမ်းရေးအဖွဲ့ဝင်များနှင့်
Turu imitasu wem yamale. Nizen ni emya, turu dawingo tesawi. Jamaru adre pi and yema, gagwe bezingo, jesu jamadi. Jabam yasato, amuta amuta mimyadi. Impuro a, jamaru mitasu adre, ni eight the pui, ni time yao, bamboo bigesadi. To impuro night, dawin tesaw yado, elen yumya, sapo mumya. Ben ala pupin dumya, eno temya. Ingenia windemya delay. Jamaru mitasu e a jepa a yayado. A can canama bowing gaze avadi. Now so a nepian, jama tamaragro appear, but tama a jain shinizi. Johnson gazado, lunge alongo jesu demadi. To lunge rodi. Jama in alona na, a mere and dishini mi piti. Jama pusu putangedo, sai pui tango, guni gazadumia. Jama a nutrito, palate game mumiape. Josu gazadi, tambam yazado. A muta a muta mimia. A ket a ket don di carile, api gazadu rugo jesu demadi. Bawari, Miolinze Tashi Naye, a jang a cheto, panty big a jadu alongule, Jesu demadi.